Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo omiljenu zimnicu od zelenog paradajza. Turšiju bez konzervansa i kuhanja. Ovaj recept imam godinama i uvijek na ovaj način pripremam salate. Veoma jednostavno napraviti. Najprije zeleni paradajz dobro oprati i izrezati na komade po želji, na kolutiće ili kockice. Obavezno odstraniti trule i nečiste dijelove kod paradajza. To uvijek radimo kako bi se salata bolje sačuvala od kvarenja. Ovdje nam je 2 kg zelenog paradajza. U čiste staklene tegle dodati zrno bibera i rezani bijeli luk. Bijeli luk možete i izostaviti, nije obavezan. Napuniti tegle. Na kraju pune tegle paradajza možete pritisnuti sa plastičnim mrežicama. Ukoliko nemate mrežicu, možete to i izostaviti jer će poklopac da pritisne povrće. Nakon toga u svaku teglu dodajemo po 1 kašičicu šećera. Po 2 kašičice soli. Nakon toga u svaku teglu dodajemo po 3 kašike alkoholnog sirćeta 9%. Sad pripremiti vrelu vodu. Tegle napuniti vrelom vodom do vrha. Postepeno dodavati vodu. I na kraju vruće tegle zatvoriti čistim poklopcem. Nakon toga tegle preokrenuti. Dobro ih umotati i ostaviti da se tako ohlade. Nakon 15 dana zimnica je spremna za upotrebu. Ovako pripremljenu salatu možete sačuvati preko zime na hladnom i tamnom mjestu. Prilikom konzumiranja čuvati u frižideru.